No to smola. Ida na roroty. Rorate tenite vuestrum agnus, Kunder, kaj idziesz? Niy idź tam, tam sōm Rusy! Patrz, Kunder dostoł na łeb. No, na łeb. Kochana żono i całko familio, nie wiym, czy tyn list przijdzie do ciebie, bo my sōm w samym piekle, stōnd niy ma wyjścia. Rusy cisnōm w dziyń i w nocy, że my już wcale niy śpiymy. Nasze MG 42 sōm czerwōne ôd strzelaniŏ. A ôni jakby spod ziymi wyłażōm i idōm, i idōm. Jakby mi prziszło zostać na Ruslandzie na zawsze, to ty niy patrz, ino wydej sie i na nowo starej sie ułożyć młode życie. Z Bogiem, twōj Hanek. Moja kochano babo, niy wiym, jak u wŏs leci życie bez ta wojna. Myśla, że dobrze, bo jŏ leża w ruskim polu w dziurze, a kulki świstajōm nad łepōm. Niy gorsz sie, że mało pisza, ale niy mōm czasu. Teroz byś mie niy poznała, bo wyglōndōm jak ropucha, parszywo ôd tego marasu. Teroz Rusy nŏs cisnōm, a my sōm radzi, bo coroz bliżyj chałpy. Ino co wy zrobicie, jak już te Rusy do wŏs przidōm? Niych wŏs boroczki Pōn Bōczek mŏ w swyj ôpiece. Twōj Henek. Z Bogiem. Gulajże, Jezuniu, moja perełko, lulaj, ulubione me pieścidełko. Nie płacz już, dziecino, choć cię pali ból. Maria twą matką, pod płaszcz jej się tul. Ona ci uzdrowi wszystkie rany twe. Nie płaczże, dziecino, nie płaczże już, nie. Nie, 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 bo matka twa zawsze dla swych dzieci czułe serce ma. Nie, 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 bo matka twa zawsze dla swych dzieci czułe serce ma. Ja? Otwarte! Pochwalony. To ty? A kaj Johan? Przeca na urlop zawsze razym przijyżdżocie. Jo niy na urlop. Z Rusland jadymy na zachōd, na Amerykōna. A Johan z wami niy jedzie? Niy. Johan ôstoł na Ruslandzie. Niy wiym, jak ci to mōm pedzieć. Johan niy żyje. Co? Johan niy żyje? List ôd Hauptmana. To jo już ida. Z Bogiem. Johann Kotzur, geboren in Bobiszow, wird als Angehöriger der Drei seit Dezember 1942 im Kampfraum Stalingrad vermisst. Ostfronthauptmann Georg Lang. A ty czymu beczysz? Adolf tu bōł. Godoł, że Johan niy żyje. Janusz. Der Tiefe rufe ich, Herr, zu dir erhöre mich. Deine Quellen gnädig gleich, mächtig stehe ich dir zugleich. Deine Quellen gnädig gleich, mächtig stehe ich dir zugleich. Marta, toś ty? Puścili cie? A możeś uciekła? Kaj je moje dziecko? No chodź, w dōma je, w dōma je. Synku kochany! Mamusia moja. Puścili cie. Dzieci, Rusy już w Jedlinie. Pōdźmy, pōdźmy. To ty byś sie musioł na pora dni stracić. Jo uciyk z Wehrmachtu. To co mi Rusy zrobiōm? Jezusicku, Niymcy. A Rusy idōm! Was, was, Rusy! Iwan! Dawaj, dawaj, ребята! За мной, Володя, за мной! Ducha zjaj, a chorałk tu majesz? Maju, Maju, jŏ tobie priniosł. Jezus, matka, Rusy. Was? Rusin? Aussteigen! Aussteigen! Schneller! Schneller! Hej. Patrz, matka, ale nōm tu namarasili. Ôstaw mie, szpetny Rusie! Ôstaw! Nie. Ôstaw! In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Ucha ty, jub twoja mać! Jub twoja mać! Ôstaw mie! Ôstaw mie, szpetny Rusie! Ôstaw mie, szpetny Rusie! Ôstaw! Вот барахло. Иди сюда. Руки вверх. Уходи. Chodźcie, dzieci, chodźcie, chodźcie. Что это? Это мои ребята. Почему они германцы? Они достали бумажку и пошли до Германца. А почему нет партизаны? А ты что, партизан? Ты офицер Красной Армии. Твои солдаты тоже достали бумажки и пошли в Красную Армию. Вот хороший человек. Давай часы. Zurücken! Zurücken! Вот хорошо. А горалку ты маешь? Ай да!